A very good morning, everyone. Greetings from Saga Group of Institutions, and I'm Deepak, is the host for today's event. As COVID-19, and thankfully for this online platform that we have received, now we can resolve the number of queries through a live show. Now, allow me to introduce you to our alumni of the alums of our college. Let me start with Mr. Vipin. Thanks, Deepak. So, hi everyone. My name is Vipin. I am from 2008-12 batch. So, currently I am a technical lead at Mastercard, working in Pune. So, I have overall experience of 7 years. Apart from that, yeah, I have a lot of previous company experience like Cognizant, L&T and all. So, that's it about me. Thank you. Now I'll go with Rovez. Hello everyone, I'm Rubaz Ahmed. I'm from 1915-19 batch from mechanical branch. I'm doing my masters from Concordia University in Montreal, Canada. Now I'll go with Mohit. Mr. Mohit. Hello, thank you, Deepak. I am Mohit and I am working in Vardhaman Textiles as an electrical engineer. I was from 2018 batch and I have experience of around 2 years. Thank you. Arpita ma'am. Hi, good morning, everybody. Hope you all are doing well. I am Arpita Gore. I did my engineering from Systec Ratibad from Electronics and Telecommunication branch. I am 2013 pass out batch. I'm currently working as an automation test engineer for the Wipro organization Pune, and it's been a pleasure here to share my experience with all of you, and hope this all will be helpful for you all. And I would like to also take this opportunity to thank all my college and all faculty members, since it's been a very long time I passed out from the college, and totally I am having an experience of 6 years. So it's been a great journey since I passed out from my college, and working in an IT sector. So with this short introduction, I will not take much of your time. I will pass it on to the next one. Thank you all. Sujan. Yeah. So hi everyone. Uh, I'm working in Byju's, the learning application, and I'm graduated in 2018 from Systec only, and I graduated from civil engineering branch. Currently, I work as a learning and development specialist, and I have experience of almost 2 years. So with the first query, we'll start like as all the engineering aspirants happen to go with the IITs and other examinations. So they are having a very state of dilemma that which college they should go for, which branch they should opt for, and this state of mind is a very curious and very much questionable for everyone. So I'll pass it on to Mr. Vipin, who can just let us know that when he was in that time, what happened with him and what was his state of mind and how he was able to overcome. Yeah, it's very true. Like I came from like a small town, Gaya, Bihar. So there it's like a very I'm not much aware about the engineering colleges and all. They have a very limited things like IIT and ITs and all. Everyone is very popular for that. So once if you are not get selected over there, it doesn't mean like the opportunity last. So at the time of when I was in that time, I feel like okay. I mean, so many people are in the same stage that okay, I have lost a very good opportunity and I did not get back in the life. I did not get achieve the dreams which I have dreamed of. So this is like it's not like that. So yeah, it's totally fact is correct. Like if you would get selected in ITs or in ITs, you would get better opportunity in a very easiest way. But apart from that, if you are not also the plenty of opportunity in the market, you have to prepare yourself and just come up with that mindset of that I cannot do. So like it's 7 year of being journey. I was in all Systec in 2012 and that time campus placement and all. Lot of questions was happening on that mind. Okay, but sometimes people get confused. Like I think I did a mistake to get this branch. I did not get opportunity outside the market.
and all that is very true also, because people there is a very a big gap between what college is providing and what corporate is need. Okay, so now we are in corporate industry, so there is a one gap. So when you pass out, or when you are in the fourth year of college, you have done certain set of things, okay, which is related to the college criteria, not which is related to the corporate criteria. The corporate has a slightly different criteria. So there is one bridge between corporate to college. If you need to fulfill that bridge, you need to figure out those things, how we can get in the corporate things. So it's very easy, it's not that much tough. And to be frank, like, see, working in a Mastercard, if you like to go and search there, so there are a lot of people will come from IT and ITs directly from there. Okay, so there is a two-way. Either you will get a chance early in your early in your life, or else you have to specify your skills and come back to the same page. Okay, so now in the market, in the corporate industry, if you are have a certain skills, certain particular like technology, like started career with Java, multi skills like Python. Suppose in a development perspective, I'm saying. So it's like you have to just brush up yourself, wait for your time, figure out those things where you lacked out, and you will get the opportunity. It's not dependent to IT, and ITs only can get the job and all. This is my personal experience actually. So it is very well said by Mr. Vipin that all you need to is focus on your goal and keep up with your skill set. What really happens is there are many orthodoxy colleges and institutions. Like what happens, every student is not able to land up with an IIT with himself. But Yeah. if he is able to choose the better institute in the private section, especially those who are being waiting for the innovations, who are not the old orthodox, a student can have a better chance of innovations. So I would like to ask Ruves, like what was your experience of first 2 years? आपके पहले 2 साल कैसे थे engineering के when you happened to go with nice learnings and everything? So, thank you, Deepak. So, my first years were the most memorable thing happened to me, and I was a new one in the college. Didn't know anyone. About to make new friends, and don't know what I'm gonna do. Then, slowly, I happened to cope up with the things, like the classes and all. I like to play things, so there's everything to play, like table tennis and all. And the classes were there, the assignments were there. I like to work on the projects, like making artifacts, making projects, making things to work on, like machines and all, making robots. In the first year of Saga Fiesta, I made something like an Iron Man suit with a cardboard. I think I got the first prize for that. That was an enjoyable Nice. thing. Plus that, the second year was like uh, the first year was a bit slower going, and the second year was like the fastest one I experienced. It was like first year, the first class. Suddenly, it was the last class of the second year. It happened. It happened. I heard that you had a very nice experience in working in workshops. Those people are still telling me, Man, Ruben. every time I used to. That's a bad thing. You don't have to do that. But I used to bunk classes for the workshops because I like to work in the workshops. So sometimes that there's a lecture, and I ask my faculty that, sir, I want to work in the workshop. I already did that. So he's like, why? But yeah, Nice. match. Yeah. So we talked to our HOD, and we got 3 lectures of workshops in the second half of the college, and I kind of enjoyed that the most. I still remember the things I did. I worked on something like an e-rickshaw fabrication. I made a Formula One race car. I I was also the design. I was also the design head of the Formula One car, which our college still have, I guess. Yes, yes. So it was nice. But I think the most important thing is that being a first year student, you have to start enjoying things. If you go in a college and you are like, man, now I have to do things, now I have to do this, now I have to do this, you're gonna get destroyed. The first thing you have to do is enjoy your things, enjoy the classes, enjoy the workshops, enjoy everything they are giving you, and then it's all. Okay. Nice to hear from Ruben.
all of the machinery parts and everything, that he was able to do that, enjoy his first year and 2 years of session plus 2 years. Now I would like to go with the second thing, like Mr. Mohit. How was your experience with third year and fourth year? What happens like engineering when able to ended up with the third and the final year? Students are very much focused for internships and everything. So, what was your experience and what sort of things you had in your third and final year of your? Okay. So, when we came in third year, from the starting of the third year only, our department and the entire college was so much focused about our placements. There were so many training modules, so many job skill modules they prepared for us, that it was entirely based that the main focus was like we all should get got placement at the end of the our degree. So it was not very common in every college that they laid emphasis on training us on MATLAB. As I was from electrical background, so various other trainings like embedded systems, MATLAB, they laid emphasis on various industrial visits to provide us industrial relevant exposure. So these were the things. The lab related things were very much increased when we came in third year. So this is how it happened, and I would like to share that training and placement cell of the college, our interaction with training and placement cell of the college increased when we reach in third year and final year. There is a very good event there are a lot many events organized by training and placement cell, but one event among that is Manthan, Sagar Manthan. I would like to share that that is that I if anyone will ask me that one thing I would specifically like to mention that which has changed my perception about thinking the industrial world is Manthan. Definitely, Sagar Manthan is the event which has you can say it is a turning point in my engineering life. So it is a 4 days campus recruitment training workshop. There they will make you learn everything, and like they will let you know what industry requires from you, how you can groom up yourself and make yourself very much where you can take yourself like you are able to handle the pressure and various challenges of what is required in industrial world actually. And I would like to share that yes, as Vipin sir said that there is a gap what in engineering institutions are providing and what industry needs. But in SysTech, and as far as I see other institutes and SysTech, I personally feel that SysTech has up to many extent tried to fill this gap, and it is a kind of it has played a role of a bridge where it has filled that. Thank you. Yeah, nice to hear from you, Mohit. It was an overall good experience. What happens is when students are able to have an interaction session with all the HRs and everything and industrial visits, they get a better inner grooming and outer grooming as well. So it's nice to hear from you. Now, Mr. Ankita, I wanna ask Miss Ankita, I wanna ask you that after being graduating from your college, and what was your overall experience and everything in corporate you happened to be like? What happened after your 4 years of graduation? पूरा experience आपका कैसा रहा, ma'am? Um, First of all, in the third and fourth year, as personally, I can share I was like completely clear in my mind that I have to landed in the IT sector. It was completely cleared from my end. So I started gathering the informations like what are the criterias which are needed to land into the IT sectors, and I can go and work for the IT firms. So the first criteria which I got to know is like a grades.
So I started working on the grade parts from the third and fourth year onwards. Like, yes, first criteria I should be fulfilled anyhow. So I was completely like started focusing on grades parts in the third and fourth year so that I can at least fulfill first criteria from my end. Then after that, after pass out from the engineering, I researched few things like what is the exact market requirement is, and how as of now the current situation, since I pass out now, what are all the skills I am currently having, and what is the requirement in the market, so that I can enter into the IT firm. So these are all research I have done, and what are all skills which you are needed to get into it. So those things I again like gathered informations from my senior colleagues, from my friends, from my relatives who all are in the IT firm. So based on that, I got to know like. As a fresher, you may have a very good opportunity for the Bangalore location. So I moved to the Bangalore, and when I shifted to Bangalore, I got to know like yeah, there are skills which the IT firm is looking from the resource. So I started upgrading my skills according to that way, and moreover, like I was very much clear in my mind, like I might fail. Maybe I may not crack the interview in the first to four level. It will be like a very good journey. But yeah, it was very much clear in my mind, like I might not crack the first to four interview. But fortunately, in the fourth interview, I got the job. I started working for the IT firm, but the overall journey and experience was very good, and it was a challenging experience also. We got to know many things, how the competitive world is, how you have to keep on upgrading yourself, not even as a fresher if you want to enter into the IT sector, but be in the IT firm, be working for any of the organization, still you have to upgrade yourself till when you want to be in the IT firm. So it's like a complete, very challenging and overall very good experience. And the conclusion which I made while at the time of interview is like every interview is a new learning opportunity, I can say. So if you are failed in any of your interview also, you should take up those as a new learning experience, and you have to go with that. So as like Mohit also said, I can add a few more things for the from the like six tech also, like Sagar Manthan. It was a very nice experience. With this Sagar Manthan, I think our college has tried to build the gap between the skills and all from the college also, and like how experience IT like IT sector wants from the employee. So it was a very nice experience, and this Sagar Manthan has made us well capable at least to cross 2 or 3 levels more. Yeah, I can accept like there are few challenges are there which sometimes we used to lag, but those challenges we only have to fill the gaps. So yeah, it was a very good experience from my end also. नाइस अर्पिता, अच्छा लगा आपसे सुन के कि ओवरऑल आपका मंथन एक्सपीरियंस इतना अच्छा था कि एक मार्केट ओरिएंटेड और एक कॉलेज ओरिएंटेड के बीच में एक बिल्डअप किया एंड थिंग्स हैपन टू एट गुड. Srijan, I heard you were very multi-skilled during your engineering days itself, and you happen to do it in your career as well. So, is it true? Just I want to hear. सुनना चाहते हैं कि what happened in your career? You happened to go with skill set changes and everything. Yeah, sure, Deepak. So how it happened that I've chosen civil, or कैसे मैं end up हुआ BYJU'S में. So initially what happened, like as I started studying in civil engineering branch early, and then 4 years continuously civil पढ़ा. Civil काफी अच्छा subject भी था, cause ये इसमें चीज काफी अच्छी लगती थी that आप जो भी theoretically पढ़ते हो, सब चीजों को practically देख सकते हो, and what I believe कि जिस चीजों को आप practically देख सकते हो उन्हें ज्यादा अच्छे से समझ सकते हो. So that's what I like about civil.
इसलिए सिविल पढ़ने में काफी मजा आता था। एंड एज मोहित ने ऑलरेडी मेंशन किया कि थर्ड ईयर में जो सागर मंथन होता है, राइट, सागर मंथन की बेस्ट चीज ये है कि आप थर्ड ईयर में होते हो, राइट, तो थर्ड ईयर में हमें कई बार पता नहीं होता है कि हमारे बाकी जो बैचेस हैं या बाकी डिपार्टमेंट्स हैं वहां पर कौन लोग हैं जो हमसे अच्छे हैं। आपको मैं बताना चाहूंगा, मोहित ने उसी सागर मंथन में टॉप किया था, लाइक सभी डिपार्टमेंट के बच्चे थे बट मोहित ने टॉप किया था ऑब्वियसली। सो जब उसने टॉप किया तो हमें पता चला कि यस मोहित भी है और ऐसे कई लोग हैं जो काफी अच्छे हैं और हमें इनसे सीखना चाहिए। देन वी केम टू नो अबाउट दीज पीपल, हमने उन्हें कांटेक्ट करना चालू किया, हमने उनसे काफी कुछ सीखा। सो व्हाट आई थिंक कि कॉलेज में सबसे नेसेसरी ये चीज है कि आप एक ऐसा प्लेटफॉर्म रखो जहां पर सभी को पता चल सके कि कौन है जो आपसे भी ज्यादा अच्छे हैं। और आप हमेशा परफेक्ट नहीं हो सकते, आपको मे बी लगता हो पर्सनली कि आप काफी अच्छे हो या आपको काफी सारी चीजें आती हैं ऑलरेडी, बट स्टिल देयर आर मच बेटर पीपल देन यू। ओके, सो आपको उनके पास जाना चाहिए, आपको उनसे बातें करनी चाहिए, उनकी चीजें सीखनी चाहिए, राइट। और दूसरी जो चीज मुझे काफी अच्छी लगती है कॉलेज के बारे में, इवन जिसने मुझे हेल्प की कि मैं ये डिसीजन ले सकूं कि आप जिस इंडस्ट्री से पढ़ रहे हो उसके अलावा कहीं और जाके जॉब करो, तो हमारे जो भी प्लेसमेंट टीम थी, जो भी लोग थे, प्लेसमेंट ऑफिसर्स थे, वो सभी हमारी काफी हेल्प करते थे। अगर आपका किसी कंपनी में नहीं हो पा रहा है, मे बी किसी ऐसे का हो गया जिसको आपने एक्सपेक्ट नहीं किया था कि हो जाएगा बट आपका नहीं हो पा रहा है, राइट। सो बेनिफिट ये मिलता है कि जब आप अपने मैनेजमेंट के पास जाते हो या अपनी प्लेसमेंट टीम के पास जाते हो, उनसे बात करते हो, तो आपकी प्रॉपर काउंसलिंग करते हैं जिससे काफी हेल्प मिल पाती है। कम से कम हमें ये लगता है कि वी आर नॉट दैट बैड, शायद हमारा लक बस साथ नहीं दे रहा था, बट ऐसा मेरे साथ भी हुआ है। कई कंपनीज थी जो काफी इजी थी क्रैक करना बट आई वाज नॉट एबल टू। सो मैंने बात करी, उन्होंने मुझे समझाया और फाइनली मेरा एक अच्छी जगह प्लेसमेंट हुआ। तो व्हाट हैपेंड कि जैसे कि मैंने बताया कि इंडस्ट्री सिविल थी, सो आई स्टार्टेड वर्किंग एज अ साइट इंजीनियर। और ये काफी मुश्किल था अपने फैमिली को कन्विंस करना कि मैं कॉर्पोरेट वर्ल्ड में जाना चाहता हूँ, और कॉर्पोरेट वर्ल्ड में भी जाना डिसीजन मैंने इसीलिए लिया बिकॉज फोर्थ ईयर में आई वाज इन दिस ट्रेनिंग एंड प्लेसमेंट टीम। सो हमारा एचआर से इंटरेक्शन होता रहता था और कंपनीज के जो सीईओ आते थे उन सभी से बातें होती रहती थी, तो काफी इंक्लाइंड हो गया, मुझे अच्छा लगने लगा कि कॉर्पोरेट वर्ल्ड काफी सही है, अच्छा लगा, बट स्टिल वो डिसीजन लेना काफी मुश्किल था। सो फाइनली मैं साइट इंजीनियर बना, स्टार्टेड वर्किंग और काम भी ठीक था, बट वो कहीं ना कहीं कॉर्पोरेट वर्ल्ड दिमाग में था कि मुझे जाना है। सो फाइनली मैंने सभी से बात करी, फैमिली से बात करी, अपने कॉलेज के फैकल्टी से बात करी और डिसाइड कि तुम्हें जो सही लगता है वो करो और जिस भी जगह जाओ अच्छा करो। सो दैट्स हाउ आई केम टू बायजूस और यहाँ मैं काम कर रहा हूँ, काफी अच्छा भी है। एंड इस कोविड की सिचुएशन में काफी हेल्प हो रही है बिकॉज मैं वर्क फ्रॉम होम ऑब्वियसली कर पा रहा हूँ। और शायद मतलब जो साइट इंजीनियरिंग करते हैं इट्स गुड कि आप लोग काम अच्छा करते हो, बट मुझे ऐसा पर्सनली लगता है कि मैं अगर साइट इंजीनियर होता तो शायद अभी काम ना कर पा रहा होता, बस कहीं ना कहीं एक डर रहता कोविड का, बट स्टिल आई एम हैप्पी और काफी अच्छा है कॉर्पोरेट वर्ल्ड। सो दिस इज ओवरऑल माय एक्सपीरियंस और दिस इज हाउ मैं सिविल का होके कॉर्पोरेट वर्ल्ड में एंट्री की। नाइस टू हियर फ्रॉम यू सृजन। मतलब ये हमेशा होता है कि लाइफ में यू शुड नो योर स्किल सेट, यू शुड नो कि एक्चुअल आपकी प्लेस कहाँ है, वेयर यू बिलोंग्स टू एंड कहाँ आपकी स्किल्स को एक सही कैटर मिल सकता है। आई वुड लाइक टू नो द ओपिनियन फ्रॉम विपिन के व्हाट ही थिंक्स अबाउट दिस स्किल सेट ओपिनियन एंड changing of the market. Yeah, Deepak. So it's my personal experience in 2012 when I came out from college. So right now I'm a technical developer lead. Okay, so that time I was not known about even the black screen also, because I came from a town where I did not see the computer, but I got a computer science branch, to be honest. So faculty like Vinay sir that time and Prashant Tricharya, Ashish Tripathi, those are some of the faculties, Ghanshyam Dubey and all. Those computer science department helps a lot in the college time. So basically the fact is like what skills you have up to 2 years you should like you should enjoy yourself, right? Then after when you came to third year now you should be aware like what are the things you like, what are the things you can do and what are the things you cannot do. So sometimes क्या होता है कि the people so many sides like वो ये project कर रहा है तो I should also go and involve in the project, I should also be a developer only, I should not be a tester, because you don't know what actually you are, right? So suppose अगर मेरे बाजू वाले ने he is a good programming skill and he can do a project and you are not able to do, it doesn't mean you cannot do, right? The thing is like it's not in your bucket, it's not your domain, right? So first find your domain, realize yourself what you want, where you can put your effort and how you to grow.
The second thing is like when you come to the multi-skill set, so basically the corporate industry, if you are coming to the corporate industry, especially in IT sector, so it's like you have to be very flexible. Always you have to like said other guys. You have to be very flexible to upgrade yourself. Like daily technology is changing. Like 6 months before that Python is in boom, you might know 1 year later that machine learning will come to the picture. 2 years before Java was in picture. So it's like very versatile. You have to upgrade yourself and you have to learn those things. And second thing is like when in the fourth year, you should be clear enough what are the criteria to in the corporate sector. Like for example, जैसे कि starting freshers का see like I'm a 7 year of experience now. I don't know actually what is the exact things for the fresher and all, but I am a part of a technical interviewer. So I used to interview with experienced people, right? So when you suppose 2 year, 3 year of experience, corporate will give opportunity to a specific skill set like Java developer, microservices developer, UI developer, backend developer. So many types you will get in the development itself, right? In the testing itself also you will get so many types. But when you are a fresher, the college and companies had decided some certain criteria like these are the aptitude tests. Okay, when I was in college, I thought like, क्या ये बकवास है? Why nobody should judge by solving 30 questions in 60 minutes and judging like, oh, he's a very smart guy, come to for first round. I was very totally obsessed ki nahi, this is very wrong. And it is because certain set of formula, if you remember, you can able to crack that aptitude, right? It's not a parameter to your skill. But parallel, you have to accept those things कि these are the certain parameters. Company के perspective से जब तुम सोचोगे, then you realize कि these are the certain parameters which we have to prepare. ठीक है, I agree कि aptitude is not a parameter to judge your skill, but it's a part of the process. So you have to prepare yourself, like, right? तो आप वो first level crack करोगे, then you will come to the technical part, right? Like programming, testings, HR, so many people, so many type of skills are there, right? So when we are interviewing a person, we are looking for a certain skill. जरूरी नहीं कि आप टेक्निकल एनफ हो तो आपका कम्युनिकेशनल भी एनफ हो. 2 टाइप्स के बंदे होते हैं, राइट? सम पीपल आर वेरी कम्युनिकेटिव, राइट? इट डजंट मीन he will get the job everywhere, he can survive everywhere. No, suppose the requirement is for corporate is like if we are hiring, if you are coming for a technical perspective, you should be 80% technical and 20% you should be communicative, because you have to communicate with the other clients, like multiple clients over there, right? So IT project is mostly from foreign, like we have our project like America, US, Germany. So everyone, every project what of the IT firms is basically client based. So that's why we are searching like minimum skill set where you can represent your skill. Communication doesn't mean that you should be a very good English, right? I am from a state board Bihar, and you know, fact is what about that? 20 साल पहले का अभी का छोड़ो, 20 साल पहले का क्या हालत था, right? So it doesn't affect my career. I have to realize, I accepted like okay, I have a less communication skill, I have to work there, और मैंने जो धीरे things will develop. तो ऐसा एकदम प्लान करके नहीं करना है कि फाइनली ना बहुत सारे बच्चों को क्या रहता है कि दे आर इन वेरी लेस कॉन्फिडेंस, ओके, कि हमें ये नहीं आता है. You should not figure out what you don't know. You should figure out first what you know, what you can do. Try to gain positivity first. अगर आपको पता है कि आपको प्रोग्रामिंग नहीं आती है बट यू आर गुड इन कम्युनिकेशन, तो आपके लिए मार्केट में बहुत सारे जॉब है. HR डिपार्टमेंट है, टेक्निकल है, नॉन टेक्निकल है, सो मेनी थिंग्स आर देयर. फर्स्ट यू रियलाइज कि हाँ मुझे ये करना है, देन यू शुड अपग्रेड योर स्किल अकॉर्डिंगली. कमिंग टू द कोविड-19 से मैं समझ रहा हूँ कि जैसा आपने बताया कि मिनिमम क्राइटेरिया सेटअप होता है. सो जहां तक मुझे लगता है मिनिमम क्राइटेरिया जो होता है वो ये रहता है कि आपको मिनिमम आपके बेसिक फंडामेंटल्स कंप्यूटर साइंस से सब आने चाहिए, और आपको rather than one point I want to add, like people are very fascinating, okay? So working in a 7 year of industry, everyone like machine learning मेरे को सीखना है, AI मेरे को सीखना है, yeah, I want to upgrade career in AI, machine learning. Don't go with that. I'm telling you, don't go with that. First you have to stick with your basic. First you realize what is programming, then you can develop yourself in multi-scaling. Like okay, अभी आपको Java नहीं आती है, C++ नहीं आती है, basics नहीं पता है, how you will perform in AI and machine learning just because someone else got a course for machine learning, I should also go for machine learning? No. First stick with your basics, prepare your basic, cross one level, then you go for that. So it's my suggestion to all.
Well said by Vipin. Now I want to ask with Arpita that in this COVID crisis, how the engineers or the other students from other branches and every prospect of career things can make best use of their time, especially during this time. During this COVID-19, maybe if any students who want to pursue their career in particular field or in particular I can say where they want to wish to pursue, they can go with a different upgradation of their skills. Whatever currently they are having, that is good, I can say. But still, they should also research what is the coming market or coming requirement is going to have for the new I can say employment, or whatever challenge, whatever expectation they are having from the employee. Because nowadays what is happening is they are expecting from a resource to handle so many different tasks. Okay, so they are looking for an all-rounder kind of a person in one resource who can handle आपकी भाषा भाषा में हम कहें, so they are expecting a Superman. हाँ, बोल सकते हैं कि सुपरमैन काइंड ऑफ. मतलब कुछ चीजें ऐसी है जो अलोन वन पर्सन कैन नॉट डू, दैट आई ऑल्सो एग्री. बट आज का मार्केट अगर हम बात करें तो आज का मार्केट यही कहता है कि एक पर्सन में बहुत सारे स्किल्स होने चाहिए. करेंटली जो भी स्टूडेंट्स है जो दे आर लुकिंग टू परस्यू देयर करियर इन आईटी, उनको हमेशा अपनी स्किल्स को अपडेट करते रहना चाहिए और करेंटली उनको एनालाइज करना चाहिए कि अभी वो कहाँ स्टैंड कर रहे हैं, ठीक है, और कहाँ वेयर दे आर लैगिंग. ओके, ताकि वो जो एक गैप है टू आफ्टर द कॉलेज पास आउट, जो गैप है वो फुलफिल अभी से कर सके. क्योंकि नॉट श्योर कि व्हेन दे विल कम आउट ऑफ द कॉलेज उस टाइम पे सिचुएशन क्या रहेगी. मे बी रिक्वायरमेंट विल बी मोर, या हो सकता है कि चेंजेस भी हो जाए. तो व्हाट आर ऑल द कमिंग चेंजेस विल बी देयर, ऑन दैट टाइम दे हैव टू गो विद दोस चेंजेस एज वेल. तो हम ये नहीं बोल सकते हैं कि अभी जो करंट सिचुएशन या करंट मार्केट रिक्वायरमेंट है उसके अकॉर्डिंग ही वी हैव टू गो. हमेशा अपग्रेड रहते रहो, स्किल्स पढ़ते रहो, नया नया रिसर्च करते रहो, एंड कमिंग आउट ऑफ द कॉलेज ऑल्सो हमेशा अपने आप को एक एनालिसिस चैलेंजिंग फेस में रखो कि हाँ, वट एवर इज द टफेस्ट सिचुएशन विल कम into picture, you should be always ready to face those challenges as well, and you should have a new learning with that. ऐसा नहीं है कि अगर आप कहीं आपको एक फेलियर मिलता है लाइफ में तो यू शुड गेट यू विल बी कुछ स्टूडेंट्स होते हैं कि जो डिप्रेस हो जाते हैं, मतलब उनको इतना नहीं, उनको ऐसा लगता है कि यार अब क्या करें इसके आगे, बिकॉज वी आर नॉट गेटिंग अ प्रॉपर अ वे और फाइंड अ वे वेयर वी हैव टू गो नाउ. तो ऐसा नहीं होता है, कुछ चैलेंजेस आते हैं लाइफ में, आप लोगों को भी उस चैलेंजेस को फेस करके नया जो लर्निंग स्किल है वो डेवलप करना है. And one day, some very good fortunate day, you will definitely crack those things with which you were lagging earlier. तो मैं यही तो स्टूडेंट्स को कभी भी डीमोटिवेट नहीं होना चाहिए अगर कभी भी कुछ भी फेलियर आता है. आई पर्सनली एक्सपीरियंस्ड, अगर आप मेरे से पूछेंगे तो एज ए फ्रेशर जब मैंने स्टार्ट किया था तो एज आई सेड यू कि आई इन बैक ऑफ माई माइंड मैं क्लियर थी कि मे बी मेरा 3 इंटरव्यू या 4 इंटरव्यू में नहीं होगा सिलेक्शन. तो आई वॉज वेरी वेल प्रिपेयर्ड, इवन दो आई वॉज अपग्रेडिंग, मैं पढ़ रही थी, व्हाट आर द रिक्वायरमेंट वर देयर, सब कुछ वॉज फाइन, इवन एप्टीट्यूड और वॉट एवर स्किल्स रिक्वायरमेंट लगती है वो सब भी ठीक था. बट मुझे ये था कि मे भी नहीं हो सकता, बट इससे मैं डीमोटिवेट नहीं हुई. मैंने उसको एज ए टफेस्ट सिचुएशन एज ए एक्सेप्ट किया और एज ए चैलेंज भी एक्सेप्ट किया, एंड मैंने 4th इंटरव्यू में क्रैक करके अपने आप को प्रूव किया कि यस, समथिंग इज बेटर नाउ. तो कभी भी स्टूडेंट्स को डीमोटिवेट नहीं होना है, ऑलवेज मोटिवेटेड विद अ न्यू लर्निंग. सो जैसे कि मैम ने कहा, अर्पिता ने कहा कि हम अपने टाइम का बहुत बेस्ट यूज कर सकते हैं. कैसे? हम कुछ बहुत अच्छे ऑनलाइन कोर्सेज में अपने आप को एनरोल कर सकते हैं
हम अपने आप को बहुत अच्छे ऑनलाइन कोर्सेज में इनरोल कर सकते हैं। उन कोर्सेज में हम अपने आप की चीजें लर्निंग्स लेने के लिए, जैसे उडासिटी है, EDX है, एंड EDX के अलावा कोर्सिया है, ग्रेटर लर्निंग्स है। सो देयर आर वेरियस मल्टीपल स्किल सेट प्लेटफॉर्म्स जहां पे हम अपनी लर्निंग्स को अपग्रेड कर सकते हैं, स्पेशली दिस कोविड-19 सेशंस में, जब हमारे पास एक बहुत टाइम है और कुछ अच्छी लर्निंग्स लेने के लिए और सर्टिफिकेशंस के लिए। अब सृजन, जैसे कि मैं जानता हूं कि अपार्ट फ्रॉम कोर स्किल्स कुछ अलग स्किल्स भी होती हैं जो हर एक नॉट जस्ट एन इंजीनियरिंग स्टूडेंट बट एक और स्टूडेंट्स की उपेक्षा सबको होना चाहिए। सो व्हाट योर एक्सपेक्ट अबाउट दैट? सो दीपक, मैं कुछ ऐसे स्किल्स मेंशन करना चाहता हूँ जो कि बहुत ही नेसेसरी हैं कि आप जब किसी कंपनी के इंटरव्यू के लिए बैठो तो आप कैसे उसे क्रैक कर सकते हो। बेसिकली कई चीजें होती हैं जो आपको कंपनी खुद सिखा देती हैं। कुछ चीजें मतलब कंपनी के लिए आप खुद सीख जाते हो, कुछ चीजें होती हैं जो आपको गाइडेंस के बाद आप सीख पाते हो, राइट। तो फ्रॉम फर्स्ट ईयर ऑनवर्ड्स इफ यू से, तो हमें जब भी आप अपने प्लेसमेंट टीम से बात करोगे तो पहली चीज तो जरूरी है, पहली स्किल तो मैं आपको यही बोलूंगा, थोड़ा आपको एक्सट्रोवर्ट बनना पड़ेगा। अगर आप एक्सट्रोवर्ट नहीं हो तो आप कई चीजें नहीं सीख सकते, क्योंकि हर चीज आपको थाली में परोस के नहीं दी जाएगी, राइट। आपको जाना पड़ेगा, आपको पूछना पड़ेगा, आपको बात करनी पड़ेगी। अगर आप शर्माते रहोगे, डरते रहोगे, तो शायद आप ये सारी चीजें न सीख पाओ, राइट। सो आपको इनिशियली फर्स्ट ईयर में ही शायद जाना चाहिए अपनी प्लेसमेंट टीम के पास, उनसे पूछना चाहिए कि लेकिन फोर्थ ईयर जब मैं कंपनी में बैठूंगा तो कौन सी स्किल्स है जो वो मुझसे चाहते हैं और जिसके लिए मैं अभी से तैयारी करना स्टार्ट कर सकता हूँ। सो वो सब चीजों में इंक्लूड होती हैं एप्टीट्यूड ट्रेनिंग, कम्युनिकेशन स्किल और कंप्यूटर की बेसिक नॉलेज एटलीस्ट आपको होनी चाहिए। और इट्स गुड कि अगर आपको MS एक्सेल पे काफी अच्छा काम कमांड हो। MS एक्सेल आप जितना भी सीख सकते हो इन फोर्थ ईयर पे, या फिर माइक्रोसॉफ्ट के जितने भी सॉफ्टवेयर हैं आप अगर उन पे काम करते हो ज्यादा अच्छे से तो काफी हेल्प होती है। आप उन चीजों को अपने रिज्यूमे में मेंशन करते हो। एंड द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग सिर्फ मेंशन करना जरूरी नहीं है, आपको वो सारी चीजें आनी भी चाहिए। अगर आपको कहीं चांस मिलता है तो आप उसका सर्टिफिकेशन करें। इवन अगर आप अपने टेक्निकल फील्ड की मैं बात करूं, अगर आप सिविल में हो या मैकेनिकल में हो, तो काफी सारे सर्टिफिकेशन हैं जो होते हैं। कई सारे सर्टिफिकेशन है जो कॉलेज आपको खुद करवाता है। लाइक सिविल में अगर मैं बात करूं तो ऑटोकैड हो गया या फिर स्टैट प्रो हो गया। आप इलेक्ट्रिकल में बात करूं तो मैटलैब हो गया। ये सब चीजों के सर्टिफिकेशन कॉलेज कई बार करवाते हैं। अगर किसी रीजन से, XYZ रीजन से कॉलेज नहीं करवा पाता है तो आपको खुद एक स्टेप लेना होगा, बिकॉज आपका फ्यूचर सिर्फ आपके हाथ में, राइट। अगर आप खुद से स्टेप नहीं लोगे तो मुश्किल है फिर आपका आगे फ्यूचर, राइट। इवन मैं अपनी खुद की बात करूं पर्सनली, तो जब मैंने फर्स्ट ईयर में एंट्री की थी तब मेरा भी कॉम स्किल्स एप्टीट्यूड काफी वीक था। बट एक था कि एक चीज मैं एक इंसिडेंट शेयर करना चाहता हूँ कि हमारे कॉलेजेस में रेगुलरली मोटिवेशनल लेक्चर्स होते रहते थे, राइट। हमारे डायरेक्टर, चेयरमैन, यही सब लोग हमें लेक्चर देते थे फर्स्ट ईयर में, और काफी मोटिवेटिंग लेक्चर्स होते थे। उन्हीं में से किसी एक लेक्चर में हमारे MD सर ने हमें कुछ लेक्चर दिए थे और उसमें चीजें समझाई थी कि किस तरह आप खुद को इम्प्रूव कर सकते हैं, किस तरह कुछ बेसिक स्टेप्स अगर आप फर्स्ट ईयर से लेना स्टार्ट करेंगे तो फोर्थ ईयर में आप कंप्लीटली ट्रेंड हो जाएंगे, कंप्लीटली ग्रूम्ड हो जाएंगे। और उन्हीं की बात मानते हुए मैंने थोड़ा थोड़ा सीखना स्टार्ट किया, थोड़ी थोड़ी अपने तरफ से स्टेप्स लिए, एंड फाइनली जब फोर्थ ईयर में मैं किसी कंपनी में बैठा तो आई वाज फीलिंग कॉन्फिडेंट कि हाँ मैं आज ये इंटरव्यू दे सकता हूँ, मैं इसे क्रैक कर सकता हूँ। सो स्किल्स सभी इंपॉर्टेंट है, लेकिन वो सभी स्किल्स को सीखने के लिए सबसे ज्यादा जरूरी है कि आप बेसिक से शुरू करें। वो बेसिक से शुरू करने के लिए सबसे ज्यादा जरूरी है कि आप एक्सट्रोवर्ट बने, आप लोगों से पूछना स्टार्ट करें, आप लोगों से बात करना स्टार्ट करें। अगर आप अपने ही जोन में रहेंगे, आप बाहर नहीं निकलेंगे, अपने कंफर्ट जोन से बाहर नहीं निकलेंगे तो आप कुछ नहीं सीख पाएंगे। और अगर आप सीख नहीं पाएंगे तो आप कुछ भी क्रैक नहीं कर पाएंगे। Well said by Srijan. So now coming to the conclusion, to the concluding this web seminar now, I just need to point out some everything जो हमने इस वेबिनार पूरे में सीखा। हमने विपिन से सीखा कि आपको अपने फंडामेंटल्स पे बहुत ध्यान देना चाहिए। आप जिस ब्रांचेस के भी हों, जैसे उन्होंने कहा वो कंप्यूटर साइंस में थे, सो आपको C++ एंड जावा और कंप्यूटर फंडामेंटल्स की बहुत अच्छी स्ट्रॉन्ग एफर्ट्स होने चाहिए। हमने मोहित से सीखा कि इंडस्ट्रियल लर्निंग्स और HR इंटरेक्शंस और इन सब चीजें से आपको पता चलता है कि एक्चुअल इंडस्ट्री में क्या चीजें और रिक्वायर्ड है अपार्ट फ्रॉम एकेडमिया। हमने रोवेज से पॉइंट्सों से ये समझ में आया कि when he was involved in his workshops and everything, he was having the practical knowledge of every prospect of his engineering. So अगर आप एक engineering aspirant हैं, so you should be very much good with your practical things. हमने अर्पिता की बातों से ये समझा
कि हमें इस समय अपने कोविड का कैसे बेस्ट यूजेस कर सकते हैं, कैसे हम कोर्सिया, यूडेसिटी कुछ ऑनलाइन कोर्सेज कर सकते हैं, और हमें बिल्कुल ही घबराना नहीं चाहिए अपनी चीजों को लेके। एक बहुत अच्छी चीज उन्होंने अपनी बातों बातों में कही कि एक्सेप्टेंस अपनी फेलियर्स का होना चाहिए और चीजों को समझना चाहिए। एज सृजन ने कहा कि ही वॉज मल्टी स्किल्ड, तो उनको समझ में आया कि उनकी कहाँ स्किल्स और कौन सी फर्म उनको ज्यादा केटर कर रही थी, कौन सा पर्सपेक्ट उनको ज्यादा समझ में आ रहा था और क्या बेटर लर्निंग्स ली। उनकी बातों में एक बहुत अच्छी पॉइंट ये भी था कि अपार्ट फ्रॉम योर कोर स्किल्स आपको कुछ अपनी सब्सिडरी स्किल्स पे भी, जैसे कि एमएस ऑफिस एंड एवरीथिंग, आपको वर्क करना चाहिए जो आपको एक अपर हैंड हमेशा प्रोवाइड करे। और आफ्टर कंक्लूडिंग दिस वेबिनार, मुझे एक बहुत अच्छा कोट याद आया है बाय आवर एमडी सर। ही वंस सेड कि इट इज बेटर इम्पोर्टेंट to analyze your failures than to celebrate your success. It's a very important prospect. आपको अपने failures को हमेशा analyze करना चाहिए, and this will give you a better upbringing, एक बहुत अच्छा inner growth. So coming to the conclusion of this, and it was a very nice webinar by all of you guys, and we had a great time. Have a great day ahead, everyone. Thank you for all the audience and everyone attending it. Have a great day ahead. Goodbye, everyone. Thank you, everyone. Goodbye. Thank you. Goodbye. Thank you. Thank you, everyone. Goodbye. Thank you all. Goodbye.